פיין, אונז האלט מיר דא, וואס? גייט, גייט. אונז האלט מיר דא שמואל ב' פרק י ג. מען האלט אינמיטן פרק י ג, און איך ווייס נישט וועלכע פעידזש דו האסט, שמואל ב' פרק י ג, דאס דאס קען איך בגין חדר? שמואל ב' פרק י ג, ביי די וועי, מיילעך פארגין איך נישט קיין שאוט אוט, ס'דא א גבול, ס'דא א גבול מיילעך, ווי ביסטו? קען נישט אזוי. אין עני קעיס, מען האלט דא אזוי אינמיטן די מעשה פון אמנון מיט תמר, דו ביסט געווען דא שבעה ווען מען האט געלערנט די ערשטע האלב פון די מעשה? פיין. ביסט נישט געווען? איז די ערשטע חלק פון די מעשה געווען פרק י ג. איז די מעשה איז איז די מעשה געווען אז בעצם די מעשה הייבט זיך אן אלס די אפטערמעט פון די מעשה פון דוד און בת שבע. נאך די מעשה פון דוד און בת שבע וואס דוד גייט לכאורה באקומען א גרויסע עונש פאר דעם, איז פון דארטן ווייטער האט מען געזען אז דוד'ס לייף ביגינס טו אנרעוועל אין אלע אינזיכטן. און נישט נאר דוד'ס לעבן, דוד'ס עצם אישיות, זיין פערסאנאליטי, כאילו אונז זעמיר נישט דן דוד'ס פערסאנאליטי, די וועג וויאזוי דוד איז דעסקרייבד אין די נביא פארדעם, און די וועג וויאזוי דוד המלך איז דעסקרייבד אין די נביא נאכדעם, יא אייביג ווען אונז רעדן מיר וועגן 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 נקודות פון די אבות אדער דוד המלך וואטעווער, מען מיינט נישט צו סייקאו-אנעלייזן ווער זיי זענען געווען, ווייל אונז ווייסן נישט ווער זיי זענען געווען, מיר ווייסן זיי זענען געווען גרויסע הייליגע מענטשן, אבער מען ווייסט וואס שטייט אין די פסוקים געבט אונז אזא פיקטשער. סאו די די פיקטשער וואס די די נביא לייגט אראפ ווי דוד המלך האט אויסגעזען פארדעם, און די מאמענטום וואס ער האט געהאט, און די הצלחה וואס ער האט געהאט, און די השגחה וואס ער האט געהאט, און איז ארויף און ארויף און ארויף און ארויף און ארויף, און נאכדעם, און נישט נאר ארויף, גראדע אונז האבן זייער שטארק מדייק געווען בשעת אונז האבן געלערנט, אז דוד המלך, אנדערש ווי שאול און אנדערש קל וחומר ווי די שופטים פארדעם, דוד המלך איז אפענסיוו. ער טוט, ער איז נישט נאר דיפענסיוו, ער טוט נישט נאר אקעי, אויב זיי אטעקן גייען אונז צוריק פייטן. דוד המלך פיקס א פייט, ער גייט קיין אויבן דארט און ער פיקט א פייט. פארוואס? מען דארף אביסל מער פלאץ, פשטו ידיכם. מען דארף מער פלאץ, און ממילא דוד המלך האט א אפענסיוו מענטאליטי, ער גייט אויף ארויס, ער גייט דאס. פון דא און ווייטער דוד המלך גארנישט, נישט דא קיין איין, ער אינישיעט שוין גארנישט. און ס'איז מבהיל, ס'איז ממש מען זעהט וואס איז דא געשעהן, און ס'איז אבוויעסלי קאנעקטעד צו צו די מעשה דא אינמיטן, ס'זעהט אויס אז דוד המלך האט זיך אנגעהויבן, איז אריין אין עפעס א מאוד פון תשובה אדער א, פינישט, ער איז נישט ארויס פון דעם. און יעדע זאך וואס איז אים געשעהן שלעכטס אין לעבן, האט ער עקסעפטעד אלס זיין פאולט, אזוי לכאורה איז וואס ס'זעהט אויס, און וועגן דעם איז למעשה אונז האבן געזעהן די מעשה פון אמנון און תמר וואס חזל נוצן די דוגמא אמנון און תמר פאר אהבה שתלויה בדבר, און דאס איז אז אמנון האט מאנס געווען זיין שוועסטער תמר, און אויף א געפערליכע געפערליכע געמיינע אופן, די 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 וועג ווי ער האט איר געטריט, די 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 דורכאויס די גאנצע מעשה, די וועג ווי זי האט גע'עקט, ריעקטעד צו איר פארדעם, בשעת מעשה, און נאכדעם וישנאה אמנון שנאה גדולה, אז אז אמנון האט איר פיינט געהאט, נאכדעם האט ער אפילו נישט גערופן ביים נאמען, ער האט גערופן זיין משרת זאל איר ארויס שלעפן פון די טיר, ממש מיט א ביליגע אופן, דאס געבט דאך ארויס ערשט א פיקטשער פון אמנון וואס איז מין שלעכטע מענטש ער איז געווען, און אמנון סוף כל סוף מ'דארף געדענקן איז די בכור פון דוד המלך. ער בעצם איז די עיר טו די טראון. ס'איז נישט, ס'איז דא א געוויסע ענין דא אז צווישן די רייבעריי פון אמנון און וואס איז געשען נאכדעם מיט אבשלום וואס מ'וועט זען היינט, איז נישט אפגעפרעגט אז די אייבערשטער האט געטון די גאנצע זאך בעצם צו רימאוון אמנון מיט אבשלום וואס זענען די צוויי נאטירליכע עירס טו די טראון, כדי שלמה המלך זאל קענען נעמען די בענקל. פשט איז אזוי, אפילו אין די עומק העונש וואס דוד המלך באקומט, איז סוף כל סוף דא דא השגחה, אז די אייבערשטער ווייסט ווער ער וויל זאל זיין דער קעניג, די אייבערשטער גייט בוחר זיין און אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן, די אייבערשטער זוכט דער וואס גייט זיין פאר אים דער בן, וואס ער גייט בויען די בית המקדש פאר אים, און אמנון איז עס נישט. און פארוואס אמנון איז נישט האט מען געזען דא אין די מעשה, נישט נאר ווייל ער האט א יצר הרע, אונז האבן שוין געזען איין, ס'איז א מורא'דיגע זאך, אונז האבן אויך געזען אז ס'איז דא א קאנטראסט פון אמנון און דוד, ווייל דוד למעשה זאגט גארנישט פאר אמנון, און אונז ווייסט מען פארוואס, ווייל דוד ווייסט אז אויב ער זאגט עפעס פאר אמנון גייט אים אמנון צוריק זאגן וואס איז מיט דיך, איז דוד קען גארנישט זאגן פאר אמנון, אבער מכל מקום, די קאנטראסט פון דוד און אמנון איז אזוי שטארק, ווייל דוד האט גענומען אחריות. דוד איז דוד איז בעצם קומט ארויס ווי א מענטש וואס איז געפאלן, נישט ווי א מענטש איז געפאלן, ווי א גרויסער מענטש וואס איז געפאלן, ווען א גרויסער מענטש פאלט, כאפט ער זיך צוריק און ער נעמט רעספאנסיביליטי. און אזוי האט דוד געטון, ער האט אריינגענומען בת שבע, האט איר נישט מפקיר געווען אין די זון, ער האט איר אריינגעברענגט, ער האט איר פראטעקטעד, ער האט די גאנצע געראטשקע וואס ער האט געמאכט איז געווען בעצם נאר, ער האט געזאגט חטאתי, ער האט געוויינט, ער האט געטון וואס מען דארף טון, היקם עולה של תשובה. אמנון, טריט איר ווי א הונט, נעם ארויס די זאת פון דא, און זי ווערט משוגע דא, ווען אמנון האט חתונה מיט איר נאכדעם. איז א געמיינע מעשה, איך זאג נישט, אבער שוין געשען אזעלכע מעשות. מינינג ס'איז א האריבל מעשה, איך נעם נישט אוועק פון די שלעכטיגקייט פון די מעשה, אבער סוף כל סוף איז זי נישט א עלנדע מיידל אליין וואס דארף דא שטארבן אליין א סינגל מיידל. אמנון האט איר גערעיפט, נא? יא. סאו דא איז א צווייטע זאך. גערעכט, אוודאי גערעכט, אבער איך זאג מכל מקום, די תורה זאגט אז איינער וואס איז מאנס א פרוי דארף לעבן מיט די פרוי א גאנץ לעבן. און די נקודה דערפון איז אז אז די עוולה וואס געשעט צו די פרוי נאכדעם, און ווי תמר אליין זאגט פאר אמנון, איז נאך א גרעסערע עוולה ווי די עצם זאך אליין. ווייל יעצט בין איך דעמעדזשד גודס, יעצט בין איך גארנישט ווערט, איך גיי בלייבן סינגל א גאנץ לעבן, איז זי משוגע געווארן דערפון, אזוי משמע אין די פסוקים, זי איז משוגע געווארן. איז די די מעשה דא חוץ פון די די קערעקטער נעבעך פון תמר וואס מען גייט מיט מיט איר און ס'טוט אזוי וויי, און מען זעט די גאנצע פראסעס פון א. סאו דאס, מען קען נישט אין די פסוקים, מ'איז שוין ביי די שיעור, מען האט עס דיסקאסט אין די שיעור. סאיז א שאלה וויאזוי מען לערנט די פסוקים, אונז האבן געלערנט א שאלה וויאזוי, ס'איז א שאלה וויאזוי מען לערנט די פסוקים, על כל פנים, געדענק איך האב ענק געזאגט אז א וועג פון וויאזוי די תנך איז מדגיש עפעס, אויב ער זאגט עפעס זיבן מאל, סאונדט אביסל פאני און דאס, איך האב אנגעקוקט די פרשה, און איך האב געטראכט אקעי דו ווייסט וואס? איך גיי זוכן. עס האט מיך גענומען ווייניגער ווי צען סעקונדעס. ער האט אויך געזאגט זיבן מאל אין מענטש, ניין? קען נישט סתם. איך האב געזאגט ווייניגער ווי, איך האב באמת ווייניגער ווי צען סעקונדעס, און איך האב אנגעהויבן ציילן, זיבן, אכט, ניין, עס האט מיך שוין געמאכט שווארצע אויגן, איך האב געוואלט זיין זיבן, איך בין אנגעקומען צו פערצן, איך האב געהאפט עס וועט זיך סטאפן, 21 מאל נישט נישט צוואנציג, נישט 22, 21 מאל שטייט די שורש אח אין דער פרק, פרק י"ב און י"ג שטייט די שורש אח, אחי, אחותי, די שורש אח, ווייל דאס איז די מעשה. די מעשה דא אין די פרק איז, סוף כל סוף, ס'איז די, ס'איז סיי מצד די עקספעקטעישן וואס מ'האט פון א ברודער, און דאס איז ווען אמנון האט עס אויסגענוצט די ראנג וועג, ס'איז ווען, ס'איז ווי אזוי אבשלום למעשה איז דא געקומען אריינגעטרויטן פאר תמר, ער האט זיך אנגענומען פאר איר, ער האט זיך נוקם געווען אין אמנון, די גאנצע פרק דרייט זיך ארום מיט די ווארט אח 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 טויזנט מאל, און מען דארף משים לב זיין צו דעם, ווייל דאס איז בעצם א שטיקל נשמה פון די מעשה. לעטס מאוו אן ווי אונז האלט מיר יעצט, און דאס איז די ריעקשאן וואס גייט דא זיין. ויהי לשנתים ימים ויהי גוזזים לאבשלום בבעל חצור אשר עם אפרים פסוק כ"ג ויקרא אבשלום לכל בני המלך אין די אלטע צייטן מ'האט געהאט אסאך שעפסעלעך, די טאג וואס מ'האט געשניטן די וואל פון די שעפסעלעך איז געווען א גרויסע יום טוב, אונז האבן שוין געהאט דאס אמאל, ווי האט מען געהאט אז עס איז געווען א גרויסע יום טוב? אין שמואל? איינער איז געגאנגען שניידן די שעפסעלעך, עס איז געווען א גרויסע יום טוב, און דוד איז געגאנגען צו אים בעטן נבל, נבל האט געמאכט א גרויסע יום טוב ווען ער איז געגאנגען שניידן די דאס, און עס איז דא נאך אין די תורה דא אזא זאך אין פרשת אין פרשת וישלח, פרשת וישב, פרשת וישב, איז דא שטייט אז יהודה איז געגאנגען, יהודה איז געגאנגען שניידן די די זיינע שעפסעלעך, געמאכט א גרויסע טאג, איז תמר, דעמאלט יהודה איז די אנדערע תמר, יא? די אנדערע תמר, נישט די תמר, די תמר האט מסתם געהייסן נאך יענע תמר, ס'איז א זאך וואס מען טרעפט אסאך, גראדע מען גייט טרעפן אין די פרק, אה, ס'גייט זיין נאך איינער וואס גייט הייסן תמר אין די פרק. וועלכע פרק, וועלכע זאך איז יענע מעשה? וועלכע נאמען? ווי? אין פון יהודה. יהודה איז אין פרשת בראשית, ספר בראשית פרק ל"ח מסתם. ניין, יהודה זעהט מען נישט אין נביא? ניין, יהודה איז פארדעם, יהודה איז אין די תורה. חומש. די חומש, איך מיין ס'איז בראשית, איך מיין ס'איז בראשית ל', יא בראשית ל"ח. וויאזוי קומט עס צו צו האבן אזוי סאך בהמה דקות אין ארץ ישראל? פיין דאס איז פאר די תקנות, יא, מיש נישט צאם, מיש נישט צאם צוויי זאכן. על כל פנים, איז אבשלום גייט שניידן, דאס איז א תקנה דרבנן, דאס איז אסאך פארדעם. אבשלום גייט שניידן, ס'איז א גרויסע יום טוב, דארפסט פארשטיין, שניידן די וואל איז בעצם די, ס'איז די פירות פון, יא, ס'איז א געוויסע, יא. איז ויבא אבשלום אל המלך ויאמר, הנה נא גוזזים לעבדיך. מ'גייט שניידן, נו, ילך נא המלך ועבדיו עם עבדיך, ס'איז אביסל א פרעפאסטרעס בקשה, לכאורה די גאנצע בקשה איז נאר אין פלאץ פאר די פאלאו אפ, אפשר זאלסטו קומען, איך מאך א גרויסע שמחה, קום, יא, דו קומסט א שמחה אינווייט צו דיין טאטע, יא, איך מאך א שמחה, זאל די קעניג מיט די גאנצע עולם קומען. ויאמר המלך אל אבשלום, אל בני, אל נא, אל נא נלך כולנו, עס מאכט נישט קיין סענס. ולא נכבד עליך, וואס, דו האסט יעצט כח יעצט צו האוסטן מיך מיט די גאנצע עולם דא, די גאנצע פמליא, א קעניג גייט מיט א גאנצע עולם, דאס פעלט דיך אויס יעצט? ויפרץ בו ולא אבה ללכת און ער האט נישט געוואלט גיין מיט אים, ויברכהו, אים געבן א ברכה, יא דער טאטע איז געווען, ניין אבער א ברכה האט אים געגעבן, זאלסט גיין גיין פארן בשלום קום בשלום, זאל זיין א גרויסע שפע, יא האט אים געגעבן א ברכה. ויאמר אבשלום, נו, ולא ילך נא אתנו אמנון אחי, אפשר זאל אמנון אחי, אפשר זאל ער אויך, כאטש ער זאל, כאילו ער פרעגט, און אמנון, און אמנון זאל אויך נישט קומען? כאילו, פארוואס זאל אמנון נישט קומען? ויאמר לו המלך למה ילך עמך, וויל ער יא קומען? מיניג, דוד ווייסט אז אמנון און אבשלום האבן נישט גערעדט יעצט איך ווייס נישט וויפיל יאר, יא? צוויי יאר האבן זיי נישט גערעדט. קוק צוריק. גיי צוריק צו פסוק כ"א, והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה ויחר לו מאוד. ער האט געהערט, די עולם האט שוין, פארוואס? ווייל תמר איז ארומגעגאנגען ווי א משוגענער, וואס הייסט? תמר איז ארומגעגאנגען מיט א צעריסענע כתונת פסים, גראדע, ליינענדיג די מעשה, וויפיל מאל אין איין מעשה קען מען דא צושטעלן צו די מעשה פון, איך כאפ נישט וויפיל מאל מען האט אונז יעצט צוריקגעשיקט אין איין סענטענס צו פרשת וישב, כתונת פסים, האסט נישט אין גאנץ תנך, צוויי פלעצער כתונת פסים, דא און ביי יוסף. די גוזזים איז די זעלבע מעשה ווי די ווי די דאס. תמר איז די תמר פון די מעשה פון יהודה. די נסיון פון יוסף הצדיק. איז די גאנצע מעשה מיט די מיט די דאס. איין מינוט, ס'גייט זיין נאך. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט. מ'דארף מאכן עפעס, מ'גייט מאכן סענס דערפון. ס'מוז זיין עפעס דא. די זאכן, דארפסט פארשטיין, די זאכן געשעען נישט ביי מיסטעיק. ווען ער רופט דא אהן מיט א כתונת פסים, ער ווייסט ווען ער שרייבט עס אז ס'שטייט נאר די ווארט כתונת פסים איין מאל. און ווען ער זאגט עס וויל ער מאכן א געוויסע קאנעקשאן. אזוי ארבעט תנך. דאס איז בעצם די קאנצעפט אונטער א גזירה שווה. גזירה שווה מיינט, ס'איז נישטא קיין גזירה שווה פון ס ס. ס'איז נישטא אזא זאך, יא? ווען ער נוצט א גזירה שווה, אונז האבן אמאל מסביר געווען די נקודה, אבער ווען ס'איז דא א גזירה שווה מיינט ער עפעס דא. דאס איז בעצם די איידיע. ער נוצט א כתונת פסים, דארט איז דא א כתונת פסים, דא א צעריסענע כתונת פסים, דארט איז דא א צעריסענע כתונת פסים. די זאכן זענען קאנעקטעד. יא, דארט איז אויך דא א צעריסענע כתונת פסים, מ'האט אראפגעריסן די כתונת פסים פון יוסף, און דא תמר רייסט זיך אראפ די כתונת פסים פון זיך, דא דא א נסיון און דארט איז דא א נסיון. וואס איז פשט אין דעם? כ'ווייס נישט, כ'האב נאכנישט קיין פשט, אבער מ'גייט האבן א פשט אויף דעם. איך זאג דיך איין זאך, א פשט איז דא. על כל פנים איז ולא ילך, או, כ'וועל דיר זאגן וואס די מעשה איז. איין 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 זאך וואס מ'קען זאגן, סוף כל סוף, ס'איז צוויי מעשות, נאכאמאל, די אויבנאויפעדיגע צד השווה איז בולט, איז איז טאקע אין די נקודה וואס איך האב געזאגט אחי, ווייל סוף כל סוף יענע מעשה איז א מעשה פון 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 ברידערס, פון פון א סטראגל צווישן ברידערס, און א געוויסע פעם וויאזוי סטראגלס צווישן ברידערס האבן דיסטרויט א משפחה, סוף כל סוף מ'דארף פארשטיין איין זאך, די סטראגל דארט האט צעריסן און צעפליקט א משפחה. אונז פאוקעסן נישט אזוי ווייט אויף דעם ווען מען קוקט די מעשה פון יוסף די גאנצע מעשה, אבער סוף כל סוף דארט איז געווען א וואוילע שיינע משפחה, אלץ איז פיין געווען, די גאנצע פראבלעם האט זיך אנגעהויבן וועגן א כתונת פסים, אבער וואטעווער איז געווען, עס האט געפירט צו א מצב ווי די ברידערס האבן געהארגעט א צווייטע ברודער בעיסיקלי, זיי האבן נישט געהארגעט, יא געהארגעט, זיי האבן יא פארקויפט, נישט פארקויפט, עס ווענדט זיך וויאזוי מען וועט לערנען פשט דארט אין די מעשה, אבער על כל פנים, זיי האבן, וואס מיינסטו איז געווען די צוואנציג יאר ווען יוסף איז נישט געווען? ווי האט זי געהאט א כתונת? ניין וועגן אזוי זענען די בנות מלכים געגאנגען. אבער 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 דו כאפסט דו כאפסט די ברידערס וואסערע גילט זיי האבן געלעבט אז זיי האבן פארקויפט זייער אייגענע ברידער? ס'איז גענומען בערך פינף מינוט אז זיי זאלן זיך בארואיגן און זיי זאלן כאפן זיי האבן געמאכט דא די גרעסטע מיסטעיק פון זייער לעבן. זיי האבן גענומען זייער טאטע'ס פעיוואריט זון, זיי זענען געווען אויפגערעגט אויף אים, און זיי האבן אים געהארגעט. זיי האבן אים פארקויפט. זיי גייען אים נאך קיינמאל מער נישט זען. יעצט זיי האבן סיי א פראבלעם מיט זייער טאטע וואס מ'פארקויפט פאר די טאטע, און די טאטע גייט וויינען, סאו בעצם יעקב פון דעט פוינט אן האט געוויינט א גאנץ לעבן. די ברידערס פאר זיך האבן אויך, יהודה האט געדארפט אוועק מופן ווייל די עולם איז געווען אפסעט אויף אים, אזוי שטייט דאס דרש'נען חזל, יהודה האט געדארפט אוועק מופן ווייל די ברידער זענען געווען אפסעט אויף אים וואס איז געווען זיין עצה, ראובן איז געווען פארביטערט ווייל מ'האט נישט זיי, די עולם איז געווען פארביטערט און פארווייטאגט, זיי זענען א צעפליקטע משפחה, זיי האבן זיך געגעסן מיט גילט. רייטפולי סאו. יא. יעצט, ס'איז א מעשה, און אין די זעלבע מעשה איז אויך דא די מעשה, יוסף מאכט זיך מיט זיין פעקל. און דא מצד שני, דא איז אויך דא, דא איז נעבעך אלס א עונש פאר פאר דוד המלך, איז אויך זיין משפחה פון וויטין, איז אמנון האט געטשעפעט תמר, און וועגן דעם גייט אבשלום הרג'נען אמנון, און וועגן דעם, איך וויל נישט ספוילן די מעשה וואס גייט געשען נאכדעם מיט אבשלום, און די גאנצע זאך איז א ריזיגע מעס און א ריזיגע שרעקליכע סיטועשאן, סאו איך זאג, דאס מ'הייבט אן טראכטן, מ'וועט אנקומען צו עפעס. וואס? און יא, יא. איז לאמיר גיין ווייטער. ויפרץ בו אבשלום, איז אבשלום פרעגט אים, די אחי, יא? זעסט, ווען איך זאג עס שטייט אחי, איז די אחי זאגט, טראגט אזויפיל מעסעדזשעס דא. ווייל מצד אחד די אחי איז, ער איז דאך מיין ברודער. מיין ברודער זאל נישט קומען? איז דיין ברודער, פארוואס ווילסטו דיין ברודער זאל קומען? ווייל דו ווילסט אים הרג'נען. זייער ענדליך צו וואס דער נביא זאגט אז אמנון האט געזאגט אז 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 תמר האט בעיסיקלי, פארוואס איז זי מסכים געווען אריינצוגיין אין אמנון'ס צימער? ווייל ס'איז געווען איר ברודער, אחיה. זי איז נאכגעגאנגען איר ברודער, זי האט נישט געמיינט, ס'איז איר ברודער, זי האט נישט געמיינט עפעס גייט געשען. איז עגעין, ס'איז דא די אלע מיני, נאכדעם איז דא, יא דאס איז איינער וואס נוצט אויס די ברודערשאפט, מצד שני, איינער קען מאכן די קעיס אז ס'איז עכטע ברודערשאפט, נישט פאר אמנון. דאס אז ער גייט הרג'נען אמנון איז א ברודערשאפט פאר תמר. ער אוט עס צו זיין שוועסטער אז ער זאל נעמען נקמה אין דער וואס האט איר געטשעפעט. איז עס יא א אקט פון ברודערשאפט. דו כאפסט? אבער ס'איז נישט פעיבעק אלס נקמה, ס'איז נקמה פאר מיין ברודער. נישט דא נאך א בראדערלי אקט בעצם אזוי ווי איינער דארף נעמען רעספאנסיביליטי. די טאטע האט נישט גענומען רעספאנסיביליטי, סאו ווער יא? נקמה עז א ברודער. יא יא. יא, איז לאמיר זעהן. ויפרץ בו, אז למעשה זאגט ער נו זאל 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 אבשלום קומען, זאל אמנון קומען, איז דוד נישט מסכים. למה ילך עמך, קען זיין דוד סוספעקט עס. פיין, ויפרץ בו אבשלום וישלח איתו את אמנון ואת כל בני המלך, למעשה האט ער מסכים געווען. ויצו אבשלום את נעריו לאמור, ראו נא כי טוב לב אמנון ביין, ווען אמנון גייט זיין גוט אנגעטרינקן, ואמרתי אליכם, וועל איך ענק זאגן הכו את אמנון והמיתם אותו, אל תיראו. הרג'טס אים, איר דארפט פארשטיין, אמנון איז נישט נאך איינער. אמנון איז די heir to the throne, ער איז די עלטסטע זון. ס'איז נישט פשוט צו הרג'נען די עלטסטע זון ווייל ס'איז א פגיעה אין די מלכות. ס'קען זיין, איך זאג א theory, ס'קען זיין וועגן דעם האט אמנון געוואלט לכתחילה דוד זאל דארט זיין, אבשלום האט געוואלט לכתחילה דוד זאל דארט זיין, קען זיין פאר צוויי סיבות. איין מהלך איז ער וויל אז דוד זאל זען ווי ער הרג'ט אים, און בעיסיקלי ער גייט איבערנעמען די פאזישן אלס די heir to the throne. ס'איז נישט אפגעפרעגט אינגאנצן צו זאגן אז ער האט געוואלט הרג'נען דוד אויך. ווייל פשוט מ'וועט זען וויאזוי ער גייט עקטן אין די נעקסטע פרק. יא. אבשלום וויל דא די בענקל בעצם. די שאלה דא איז וואס אבשלום גייט דא טון, מ'דארף עס עוועליועיטן צו וואס ער טוט איז א מאראל זאך אדער א אימאראל זאך. לאמיר לאמיר ליינען די מעשה ווייטער. און ווען איך וועל זאגן הרג'נען האטס נישט קיין מורא, פארוואס זאלן זיי יא מורא האבן? ווייל ער איז די heir to the throne, וואס איז דאך א ריזיגע פראבלעם וואס מ'גייט דא טון. פארוואס האטס נישט קיין מורא? הלא כי אנכי צויתי אתכם, איך האב דיך געהייסן, ס'איז גוט. חזקו והיו לבני חיל, זייטס ענק, שטארקטס ענק, און דאס. פיין. ויעשו נערי אבשלום לאמנון כאשר צוה אבשלום ויקומו כל בני המלך, למעשה האט מען געטון אזוי דהיינו זיי האבן אים געהארגעט, ויקומו כל בני המלך וירכבו איש על פרדו וינוסו, זיי זענען געהייבט פיס, אלע אנדערע בני המלך האבן אלע אנטלאפן. פארוואס זענען אלע אנטלאפן? לכאורה, they were afraid they're next. דארפסט פארשטיין, אין די אלטע צייטן ווען דו האסט א heir to the throne, האסט האסטו א אינטער פעמילי אין א רויעל פעמילי האסטו א אישו, ס'איז נישט אזוי ווי אנדערש ווי אין סאודי אראביע זיי האבן געהאט, נאך דא היינט איז דא ווייניגער פלעצער ווי ס'איז דא די דראמא, אין די אמאליגע צייטן איז געווען א נארמאלע זאך, איינער באקומט פאוער און יעדער איינער אנדערש אדער לויפט אדער אויב זיי לויפן נישט גענוג שנעל שטארבן זיי, יא קיינער פליעט נישט, יא מ'שטארבט. אין סאודי אראביע גייט מען אין די ריץ און מען קען נישט ארויס קומען לעולם ועד יא? אבער איינער יעדער איינער אנדערש איז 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 קען זיין יעצט עגעין אבשלום לכאורה דאס נישט אינטענדעד צו טון לכאורה ער האט דא בעצם געקומען טון דא א נקמה און אבער זיי זיי ווייסן דאך נישט וואס זיין אינטענשאן איז קען זיין זיי האבן נישט געוואוסט בכלל פון די גאנצע מעשה כ'ווייס נישט ויהי המה בדרך והשמועה באה אל דוד לאמור הכה אבשלום את כל בני המלך זדונות מהם אחד ס'קומט א שמועה צו דוד קען זיין איינער דארט געווען און געזען ווי אלע בני המלך לויפן האט ער פארשטאנען אז אבשלום האט דא געטארגעט אלע בני המלך ממילא איז ער אנטלאפן, גראדע איז דא דא א געוויסע צושטעל וואס די נביא וויל דא צושטעלן לכאורה אמנון און נבל, ווייל סוף כל סוף איז דא דא א סעודה, מ'איז גוזז צאן, וואס שטייט ביי נבל ער האט זיך אנגעשיכורט, ער איז אנגעשיכורט. א מלך האט נישט צו שיכור'ן אזוי. כאילו, ס'קען זיין א געוויסע, די נביא וויל נישט זאלסט צו שטארק רחמנות האבן אויף אמנון איז ער געשטארבן, חוץ פון דעם וואס ער איז א רשע און א געפערליכע מענטש, פאר וואס ער האט געטון צו תמר, אבער ער איז א ביליגע מענטש, יא, ער שיכור'ט, סתם, אין תנך איז נישטא קיין, נישטא קיין ערליכע אידן וואס שיכור'ן, אין כזה דבר, נישטא. מ'האט אים אנגעשיכור'ט? ניין, מ'האט אים נישט אנגעשיכור'ט. ראו כי טוב לב אמנון ביין, ניין, קיינער שיכור'ט אים נישט אן. יא ווי נאך שטייט כי טוב לב ביין? אחשורוש, כי טוב לב המלך ביין, ווער נאך ווערט שיכור? קיינער שיכור'ט נישט. מ'האט שוין געשמועסט דעם, נבל ווערט שיכור, און לוט, און וואס? ווער ווערט שיכור? נישט קיין גרויסע צדיקים, נח, נאר טענה אויף אים, און דאס, בקיצור, ס'איז נישט קיין גוטע זאך שיכור צו ווערן. ויקום המלך ויקרע את בגדיו, וישכב ארצה וכל עבדיו נצבים קרועי בגדים, יעדער האט זיך צוריסן די קליידער, מ'האט געהערט דא אזא בשורה אז מ'האט אויסגעהארגעט אלע בני המלך, דוד המלך ווייסט נישט צו טון, צורייסט זיך די קליידער און איז מתאבל. ויען יונדב בן שמעה אחי דוד, דער עולם געדענקט יונדב בן שמעה ווער ער איז? ער איז דער וואס האט געגעבן פאר אמנון די עצה לכתחילה צו דאס טון. איז ער, לכאורה, מען גייט דא דן לכף זכות זיין, ער איז אויך אחי דוד, יא? מינינג ער איז אויך רילעיטעד, ער איז דוד'ס ברודער. ער איז דוד'ס נעפיו. ער איז דוד'ס ברודער'ס זון. איז לכאורה ער, ער האט נישט געמיינט אז תמר זאל, ער דארף טראכטן, ער זעט אז, ער זעט איין זאך, ער זעט אמנון איז אנגעזעצט, גייט ער צו צו אמנון, וואס גייט דא פאר? זאגט ער, איך האב א אויג אויף תמר. איז זאגט ער, איך האב א עצה פאר דיך, מאך א שפיל, זי זאל אנקומען צו דיך אין צימער. זאגט ער, ער דארף טראכטן אז ער איז א רשע, ער גייט טון וואס ער גייט טון. קען זיין ער האט פרובירט מפתה צו זיין. ער האט געוואלט אויפסעטן א פשרה, ניין טאקע, ער האט געוואלט אויפסעטן א מיטינג. די עיקר פראבלעם איז זי איז א בתולה, זי דרייט זיך נישט מיט קיין פרעמדע מענטשן, זי איז אפילו מיט זי, שי איז קעירפול ווי זי גייט, און דעמאלטס אויך די בתולות זענען מיטגעגאנגען אין גרופס און דאס, זי איז נישט געגאנגען אליין. ער דארף האבן א אופן ווי איר צו באקומען אליין, האט ער געגעבן א עצה. אבער ער האט דא גע'חלומ'ט אז וואס ער וויל דא טון מיט איר. עס קען זיין דא, ווייל דא זעהן מיר למעשה אז ער ער שטייט אין אנדערע פאזישן, ווייל דא זאגט ער ויען יונדב את שמעה אחי דוד ויאמר אל יאמר אדוני את כל הנערים בני המלך המתו. עס איז נישט אמת, נישט דאס איז געשעהן, כי אמנון לבדו מת, איך ווייס דא וואס איז געשעהן, פארוואס? כי על פי אבשלום היתה שימה מיום ענותו, עס איז געווען אויף אבשלום'ס, אבשלום האט עס א פראדזשעקט וואס ליגט אים אויפן קאפ, מיום ענותו את תמר אחותו, פון ווען ער האט געטשעפעט תמר, איז דאס איז שוין אויף, איך ווייס אז אבשלום איז פלענינג דאס, יעצט ער איז א חכם, ס'איז די לעצטע מאל ווען זיי האבן געזען די נביא, איז געשטאנען ויונדב איש חכם מאוד, ער איז א גרויסער חכם, איז א גרויסער חכם האט ער גלייך געכאפט וואס איז דא געשען, יעצט דארפסט פארשטיין, פארוואס האט קיינער אנדערש נישט געכאפט, ס'איז צוויי לאנגע יאר שפעטער, ס'איז צוויי יאר אזויפיל זאכן איז געשען, אבשלום און אמנון האבן נישט געפייט אינצווישן, נישט געקענט. צוויי יאר, אזוי הייבט זיך אן פרק כ"ג, ויהי לשנתים ימים, ס'געווען צוויי יאר שפעטער. ס'איז צוויי יאר, צווישן איין ווארט שפעטער וואס איז געשטאנען, ולא דיבר אמנון עם אבשלום, אבשלום עם אמנון לא מרע ועד טוב. ס'האט אים גענומען צוויי יאר צו טרעפן אפערטוניטי צו אים הרג'נען. נישט ער, נישט ס'האט אים גענומען צוויי יאר, ער האט אים געוואלט שלאפן לייגן, ער האט געוואלט אראפלייגן זיין גארד. נאך צוויי יאר האט אמנון געטראכט, אבשלום איז שוין נישט ברוגז, צוויי יאר, דאס צווייטע מאל גארנישט געזאגט. דאס האט ער געווארט. ס'איז געווען קאלקולעיטעד. קאלד און קאלקולעיטעד פונקטליך די מינוט און ער דאס ווייל ווייל ס'האט אים טאקע געברענט יא ס'איז נישט ס'איז דא זאכן וואס נעמט צייט איז בארואיגט מען זיך דאס איז גארנישט בארואיגט זיך ער האט געווארט כ'ווייס נישט זענען אלע עדאלטס יא אבשלום גייט דא באלד חתונה האבן סאו ער איז אין די עידזש וואס האט שוין קינדער לכאורה ועתה אל ישם אדוני המלך את לבו דבר לאמור כל בני המלך מתו ניין כי אמנון לבדו מת נאר אמנון איז געשטארבן. פיין. ויברח אבשלום. יעצט פארוואס שטייט די גאנצע בעק ענד פארט בין איך נישט קלאר, בפרט באלד גייט שטיין נאכאמאל, ס'איז עפעס א מאדנע אריכות דא, מ'דארף מאכן סענס דערפון. ויברח אבשלום, אבשלום איז אנטלאפן וישא הנער הצופה את עיניו, און דער נער וואס שטייט דארט מיט די מיט די ביינאקולערס ער קוקט, וירא והנה עם רב הולכים בדרך אחריו מצד ההר, די עולם גייט אים נאך, ויאמר יונדב אל המלך הנה! בני המלך באו! די עולם קומט, כדבר עבדך כן היה, זעסט איך בין געווען גערעכט, קענסט זיין העפי, קיינער נישט געשטארבן, נאר אמנון איז געשטארבן, ויהי ככלותו לדבר והנה בני המלך באו וישא קולם ויבכו זיי האבן אלע געוויינט, וגם המלך וכל עבדיו בכו בכי גדול מאוד, זיי האבן מורא'דיג געוויינט, וואס האבן זיי אזוי געוויינט? ווייל אמנון איז געשטארבן, אמנון איז זייער עלטערע ברודער, אמנון איז די עיר טו די טראון, אמנון גייט זיין קעניג לכאורה נעקסט, יא, פאר וואס יעדער מיינט. יא, און בעצם איז יעדער, יעצט איינער וואס איז נישט דא צוריק געקומען איז אבשלום, ווי איז ער געגאנגען? צו זיין זיידע, זיין מאמע'ס טאטע, ברח וילך אל תלמי בן עמיחוד מלך מלך גשור, בן עמיהוד מלך גשור, געגאנגען צו זיין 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 מאמע'ס טאטע איז געווען א קעניג אין גשור, א גוי, ויתאבל על בנו כל הימים, יעצט ווער איז ויתאבל על בנו כל הימים? זיין מאמע'ס טאטע איז געווען א גוי? איז געווען א יא, אמאל דען די אזוי אמאל איז געווען אזוי די זאך. און איר מאמע איז אויך געווען א גוי? ניין, איר מאמע איז געווען א גיורת, וואס הייסט דוד המלך האט חתונה געהאט מיט א פרוי, נאכדעם איז זי געווארן א גיורת אפשר ביי דיפאלט, יא? האסט חתונה מיט א אידישע מיט א אידישע קעניג ביסטו א איד, מען פרעגט דיך נישט צופיל מאל. וואס איז געשען? פארוואס האבן אמאל קעניגן חתונה געהאט מיט אנדערע קעניגנס טעכטער? ס'איז געווען פיס טריטיס, רייט? איז דא אויך געווען, ס'איז געווען א געוויסע וועג פון מאכן א טריטי, איז דו גיי מיך מיט דיין טאכטער, איז די טאג וואס די טאכטער קומט אריין אין מיין פאלאץ, איז זי א איד? מען פרעגט איר יא, מען פרעגט איר נישט, מען לייגט אריין אין מקווה, מען זאגט איר יא, זי קומט ארויס א איד. ס'איז בעצם, ס'איז דא א געוויסע דין מלכות לכאורה וואס מען דארף נישט צופיל נעגאושיעטן דא. סאו זי האט זי געווען א איד, פון יעצט קען זי שוין נישט דינען איר עבודה זרה, זי דארף היטן שבת, זי דארף היטן טהרה, זי דארף טון וואטעווער איר מאן זאגט איר צו טון, אויב איז א קעניג. על כל פנים איז. ויתאבל על בנו כל הימים. ווער? מ'האלט דא אינמיטן רעדן פון אבשלום. וילך אל תלמי, ויתאבל על בנו, ווער? אבשלום האט ויתאבל על בנו? אבשלום האט נישט קיין קינדער. און ס'גייט צוריק ארויף אויף דוד, פארוואס שטייט עס אויף אזא מאדנע אופן, ויתאבל על בנו אינמיטן מ'רעדט פון אים? ס'וואלט געדארפט שטיין בכו בכי גדול, ויתאבל על בנו כל הימים. ס'איז זייער פאני, ניין? לאמיר ענדיגן, ואבשלום ברח וילך גשור ויהי שם שלש שנים איז געווען דארט דריי יאר, ותכל דוד המלך לצאת אל אבשלום, און דוד האט אנגעהויבן זיך בענקן נאך אבשלום, און כי ניחם על אמנון כי מת. ווען שטייט דוד און ווען שטייט סתם המלך? דאס איז א גוטע זאך, דאס דארף מען אמאל גוט מעיין זיין, אבער לכאורה קענסטו בדרך כלל טרעפן א פשט פארוואס עס שטייט אזוי, אמאל אזוי אמאל אזוי, אמאל רעדט מען דא פון זיין פערסענעל לייף, אמאל רעדט מען דא פון זאכן וואס רעפלעקטן אויף די מלוכה. על כל פנים, ויתאבל על בנו כל הימים, לכאורה איז דא דא א געוויסע רמז, אז דוד איז געווען אווער מיט אמנון. דוד האט פארשטאנען אז ס'טויג נישט, דוד יעצט האט זיך געבענקט נאך אבשלום, דוד מיט אבשלום האבן א רילעישאנשיפ וואס איך קען נישט פארשטיין, אונז גיימיר עס אם ירצה השם לערנען וועגן די נעקסטע פאר טעג. וואס די ויתאבל איז אויף. ס'קען זיין ס'האט מיט אבשלום, אז ער האט זיך אנגעהויבן בענקן נאך אבשלום, ווייל דער איז די נעקסטע פסוק, ותכל דוד. אוודאי זאגט ער אויף אמנון ווייל דאס איז די פשוט פשט, אבער איך זאג דיך אז די פסוק איז משתמע לתרי אנפין, בעיסיקלי די פסוק איז אמביגיועס, אמאל שרייבט די נביא עפעס דווקא פארנעפלט אז זאלסט קענען דא אריינליינען ביידע ביידע זאכן, און די אנדערע זאך איז, קוק די, איך וויל נישט דא לערנען די מעשה אבער הייב אן די נעקסטע פרק, פרק י"ד פסוק א', וידע יואב בן צרויה כי לב המלך אל אבשלום. דער מלך האט זיך געבענקט נאך אבשלום. דוד האט זיך געבענקט נאך אבשלום. דא שטייט ותכל דוד המלך לצאת אל אבשלום. זאגסט אז ס'שטייט שוין פריער וועגן דעם? ניין, איך זאג אז ס'גייט, יא, ס'גייט אנהייבן, יא, מינינג, בעצם ער ער האט זיך אנגעהויבן בענקן נאך אבשלום. ס'איז אזא הינט? רשי זאגט דאך יא. וועגן דעם, הרי זה מקרא קצר ותכל נפש דוד, נו. וכלתה נפשי. יא יא יא. ניין ניין דאס ווייס איך. אבער איך רעד זאג אז אפילו פריער די ויתאבל על בנו ימים רבים. ער זאגט אז ויתאבל על בנו איז. איז א רמז, נישט, די פשוט פשט איז אויף אמנון זיכער. אבער איך זאג די סיבה וואס עס שטייט אזוי און עס שטייט סוף פון יענע פסוק איז ווייל דאס גופא, דוד יעצט האט צוויי פראבלעמס, אמנון איז טויט, און אבשלום וואס ער האט אזוי שטארק ליב איז אויך נישט דא. און די פראבלעם איז ער קען נישט צוריק רופן. מאכט סענס מער אזוי ווי דו זאגסט יעצט. אז וואס? פסוק זאגט אז אבשלום איז אוועק געלאפן. יא דאס זאג איך, און ס'שטייט צוויי מאל אבשלום איז אוועק געלאפן, וואס זאגסטו מיך צוויי מאל ער איז אוועק געלאפן? ס'זעט, דאס זאג איך, ס'זעט אויס, ס'איז זייער אינטערעסאנט דא די וועג ווי די פסוקים רעדן, על כל פנים איז ס'זעט אויס דא אז דוד איז, דוד האט א פראבלעם, ער קען נישט צוריק רופן אבשלום, ווייל אבשלום האט געהארגעט אמנון. און עס איז דא דא אלע בני המלך וואס זענען דארט געווען, און אבשלום האט געטון א עוולה צו יעדעם איינעם דא. ער האט בא'עוול'ט די גאנצע עולם, ער האט בא'עוול'ט דוד, ער האט בא'עוול'ט די מלוכה, ער האט בא'עוול'ט כלל ישראל, מען קען אים נישט צוריק רופן, דו קענסט נישט מוחל זיין. נישט דא קיין קלעריפייען, נישט דא, דו האסט געהארגעט, איז דארף מען אים לייגן אין תפיסה, דו קענסט נישט דאס טון, איז דא איז דא א געוויסע דזשאסטיס סיסטעם, נעמען אין סנהדרין, נעמען דין תורה, טעיקן די לאו אינטו יור אוין הענדס. יעצט פארשטייט זיך אונז ווייסן מיר אז דאס איז א געוויסע עונש פאר דוד, אז אין די פרק אליין איז דוד, וואס זענען געווען די צוויי עבירות אין בת שבע? ס'איז געווען די בת שבע, און ס'איז געווען אוריה החתי. יא? האט זי געוואלט הרג'ענען? נאכאמאל, ס'איז געווען די ענין פון עריות, יא? ס'איז געווען די ענין פון רציחה, הרג'ענען. און די צוויי מעשות איז דא געשען דא ביי זיינע אייגענע קינדער. עס איז געווען איין מעשה פון די עריות, ס'איז געווען די אנדערע מעשה פון רציחה ביי זיינע אייגענע קינדער. נישט נאר דעם, עסט אריינקוקן אין די פסוקים וועסטו זען אז ביידע פון די זאכן איז דוד המלך געווען די שדכן. איז א שרעקליכע זאך, דאס טראכטן פון דוד המלך נעבעך ווי ער האט זיך געדארפט מיטמאכן, דוד המלך ווען אמנון, וואס איז געווען די עצה וואס יונדב האט געגעבן פאר אמנון, גיי צו דיין טאטע, זאג פאר דיין טאטע פילסט דיך נישט גוט, מאך א סין אז דו פילסט נישט גוט, דיין טאטע וועט קומען מבקר חולה זיין, יא די עיר טו די טראון איז קראנק, די טאטע גייט קומען, גייט פמליא, די גאנצע עולם קומט, וואס וועסטו בעטן? וועסטו בעטן אז תמר זאל, איז דוד געווען דער וואס האט געשדכנט, און ווייטער דא די זעלבע זאך, ווייל אמנון גייט נישט גיין אן דוד'ס רשות. און אבשלום ווייסט עס, און וועגן דעם גייט ער צו דוד, און דוד געבט אים די רשות אז אמנון זאל גיין. קומט אויס אז דוד איז דא געווען דער וואס ער אליין האט געשיקט ביידע פון זיינע קינדער, די ביידע עונשים זענען געשען דורך אים אליין. דאס איז א ממש דאס איז א פחד נורא. און דו זעסט דא אז ס'ווערט מקוים, און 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 גאנץ בית דוד איז צעפליקט און צעפארן, און איטס גאנא קאנטיניו טו אנרעוועל, און ס'גייט גיין אראפ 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 אראפ, ס'גייט זיין ביטער. אבער למעשה דאס איז אלץ דאס איז אלץ ווי הייסט עס, דאס איז אלץ א געוויסע געוויסע עונש וואס דוד דארף מיטמאכן, אבער איך זאג, מען קוקט מען איז מדייק אין די פסוקים יעדע זאך, סוף כל סוף אפילו עס איז א דאון, איז דא איז דא איז דא געוואלדיגע זאכן וואס מען קען דא זען, מה שבנוגע צו דוד. און מ'וועט זען די נעקסטע פרק, מ'וועט זען ווייטער ווי אזוי דוד, עס איז נאך א מעשה, מ'וועט זען מ'וועט דארט אנקומען. אבער על כל פנים, לאמיך זען צו ווען אנדערע הערות וואס איך האב געהאט. ניין, מען דארף אביסל אדורכטון, מען דארף, מען דארף אדורכטון די די צושטעל צו צו יוסף, איך פיל אז דא דא א אפענע, א אפענע צושטעל. אקעי, לאמיר גיין. That's all for today.